answer. So, nakoy magic. Unsay mong paboritong color? Kaisip na ka? So, unsay mong paboritong color? White. White. Unsay mong paborito nga sudan? Kaisip na ka? Unsay paborito nga sudan? Kinilaw. Kinilaw. So, unsay imong kanang imong kanang bitaw imong kanang asa ka gipanganak? Asa ka gipanganak? Kaisip na ka? Asa ka gipanganak? Sa Bukidnon. Sa Bukidnon. So, kanang kinsay mong kanang first love nimo. Kanang imong na uyab. Yung first nga na uyab. Nana? Unsay ngalan sa first na uyab? Nikang. Ha? Nikang. Nitang? Nitang. Ilan na? Bat? Nitang? So, unsay mong favorite nga araw? Pataas, pa left or right or pa ubos? Kaisip na ka? Unsa? Sa tuotra. Pataas, pa ubos, pawala, patuo. Pawala. Pawala. Okay. So, tanawa tanan. First ato kay di ba? Kanang unsay favorite yung sudan? Lang. Nabasaha, unsa na? Ay, di mo na mo. Asa to? Tara. Saha. Kinilaw. O, tama. Unsay mong favorite ka color? White. Tanawa. Tama. Tapos, kanang asa ka gipanganak? Sa Bukidnon. Sa Bukidnon. Tama. Tapos, kanang gising mong first love. Sinikang. Sinitang. Tama. Unsay mong gusto? Pawala, patuo. Pawala. Oh, tama. Tama naman.